Diphu Municipal Board ke parlo ward number nerkep Rongkhelan along ke do Ranji Teron atum asopo Rangbamon Teron non hejong APSC Civil Service asatlang along ki undun pen Rongkhelan arat aphan ki chengsi APSC Civil Service abangpu ki mando na job radatum karcho asai ke deng Kidamtang phaikuni ni phai hiniar di Diphu ward number nerkep ke parlo Rongkhelan arong asar budho Teron ahemalong non hejong APSC Civil Service asatlang ka chepo undun thegapot Ningkarong pen Rangbamon Teron aphan Rongkhelan arat karcho pon. Nilitum Rongkhelan arong kedamtang parokrisir kebra trokebra nerkep aningkan pen ronggrup chukimlo. Bonda piniani anta APSC Civil Service anat lapuson ang dengalong ki undun mati kilongdun lapu avilang. Sita piniani nilitum arong along lapuson ang deng along an ki undun ke mithang ki undun ating lo lapen alang lihen lo Rongkhelan pen mate nilitum Teron adonara pen ki chengsia bang phulo lasi ningarong piklo puta Rongkhelan arong asar budho Teron pen ningche pon udamlo pulute ning darong piklo ako ni tumarong 1968 pen established that pen piniarni dai tum son civil service ta vela ke longdun buta vela lasi iningarong mane emet hang ke long thak thak so ning che parong bang lasi rat kado kavitum nata la son se ne sonak thak se ningarong du ke do athema soptar idu je ni somar son IAS longdun te IAS Indian Service longdun te ba Indian Forest Service longdun te ba Assam Civil Service Magistrate one son longdun te soptar idu Lasila so bostu bangke nutin banta ni api po na thaning tu je la bangke api po guardian tu mata sopta body tu nanje apan a student tu mangta methang che body nei athema 50% bote a guardian tu effort dami 50% langdam lo polote lake au socha chepaduk nei chepaduk de bote upay onta class 12 pass dar lo polote career counseling ko bang do nei Ati sob omnet ke IAS ACS aning doctor do kisiman professional line engineer aning doctor bang do kisiman ke doctor aning doc bang tum do kisiman ke modeling dum aning do kisiman ke pilot ke man tum do lasin nang methang profession ko so long se na suitability doma la so bostu long bang si stick vet ni bon vet pen si la so din long si bor I pa me kalo plate you can be apena man un veki lage APSC Civil Service asatlang ki undun Rangbamon Teron pen sitami lapuson ni liphan rong rup lapen don rapen ningnang ke parung dun pen lapuson ang deng an kili dun long apot api apo lapen adonarap JPJ potuma phan choropon anparta nili ke wangjilang apor khut sitami IAS asatlang aphan kachisik dolo lasi nili jongsi APSC Civil Service asatlang along ki undun thek pulotangte nangli tumta chepaduk pulote ki undun de deji alama masi ave Ilitum kinang jiason jong thipen ningiding lapen kachepaduk do pulotangte ki un ide jiason si ave lasinon ki thormi owe tum kachelar dun akinang sot pusi Rangbamon Teron pen pachini pon jengsi ke program ko pajir lo Rongkhelan so an kado owe da ke do ke hai di company siang hang tanggura lo lo men ke engineer lo ke lan so si senior citizen tum handalo da ke do an avian di program tu pajiri lo nili ningkarong lo je la Rongkhelan pe nili undun lo la so APSC ACS rank 120 ki undun ko ke jengsi ke ne pai ni puhan choro iglo sonda taxi arnam phana choro iglo la ni family la nini Jirpo, Nijirpi, Kadogo, Evan Choro, the Fanak support on Olo, Ajat Olo. Kenili youth fan Pudini, Lapulo, Chepaduglo, consistency, hard work, motivation, do, and a pipe put and cherabun bomb, Sonta taxi, Ilita, interested pen, no Bichelang. In I aim do jail, like Chipalong Vigi Potel, like a long veggie, Chipadugnang po, Ajanang po. Ke lan so se nili Rongkhelan na sor khana chuni ge jote din nili long effect pulote kado eta long ikpo not only civil service lan so se IAS phana try nang po IPS phana try nang po UPSC clear do din nang po inkela administrative line det kali kaprek doctors engineers tame entrepreneur tame sports ahin tame pima interested
la so halam seriously enang po alang li APSC Civil Service asatlang along ki undun theke nilitum apia po phanchot kalilo lapen mi thang jongjung phanchot kalilo lakilitum akhaya phansi kapeklar ang theklo pusi Rangbamon Teron apia po tumpen ningje pon anparda Rongkhelan arong arat atum setami alang liphan kachoro pajir pon Bangsolong Rongkhelan arong asar Budho Teron niso terangpi Don Bosco Higher Secondary School Principal Father Lapen Rongkhelan amikaratum chitong dun rinti News Report Karbing Long Live